seuubeuet-ubeuet, dakhalal jannah, tamong lam syeuruga. Jinoe watée tapike lé geutanyoe, sidroe ureuëng seumayang geuh na lheueh na göt lom, puasa geuh na lheueh na göt lom, jakeuet geuh na göt lom, haji geuh na, umrah geuh na göt lom. Nyang na meuefek gobnyan bak iman bacut. Cuntoh, roh geuiktikeuet lé gobnyan nyang peutroe gobnyan bu. Roh geuiktikeuet lé gobnyan nyang peupuléh gobnyan ubat. Roh geuiktikeuet lé gobnyan nyang peuna raseuki gobnyan blang, lampôh sawét, keureuja gobnyan, jeurih payah gobnyan, kon Po teu Allah. Nyan ubé na göt, seumayang, puasa, jakeuet, haji geutimang. Geupeuduek teuk brok iktikeuet nyan saboh bak blah timbangan brok. Geuhon timbangan brok hanya kareuna ngon béok meugeusé iktikeuet. Pakon? Salah bak iktikeuet, salah bak ba. Salah bak syariat, salah bak ibadah, salah bak cabeueng. Reuloh jih bak cabeueng, kon bak ba. Meunyoe reuloh iktikeuet, nyang reuloh ba, kon cabeueng. Di mana ba han akan item beutôi, bahkan ba, yakni iman, han akan jitem na meunyoe hana tabeueng. Iman atau ba agama nyang bahasa Arab geukheun usuluddin, pokok-pokok agama, han jitem beutôi lôn teukan, bahkan bék takheun han jitem beutôi, meujitem na hana meunyoe hana tabeueng. Bék takheun beutôi sah, bék takheun sah, meuna gohlom teuntée jitem na meunyoe hana tabeueng. Atanyan nikmat Allah na bak geutanyoe, neubi lé Allah lheueh na beutôi lom. Beutôi kon lagée iman Wahabi di geutanyoe. Beutôi kon lagée iman Syiah iman geutanyoe. Beutôi iman geutanyoe kon lagée iman salek buta. Atau nyang meukacuek jinoe kon lagée iman MPTT. Alhamdulillah, meunyoe u gampông nyoe sang hana toe tanyan. Nyoe tarot kamoe keudeh ka mulai meu'en. Kana balée viral ilallah, kana balée rateb siribée. Ureuëng nyoe dayah kon rateb siribée, rateb 280 ribée. Hana geupeugah sagai di ureuëng nyoe. Na rateb geuh setiap buleuen puasa, rateb 280 ribée. 70 ribée keu droe, 70 ribée keu gurée, 70 ribée keu mak, 70 ribée keu ayah. Rateb 280 ribée. Nikmat Allah beutôi iman teuh. Kon meunan beutôi. Nyoe meusoe-soe na tanyan. Teungoh nyoe lam donya na peunduduk bumoe 8 miliar. Nyang na geubi iman boh beutôi boh salah similiar 800. Nyang laén cit kafé asli laju. Nyang kon similiar 800 cit kafé asli, na Kristen inan, na Hindu inan, na Buddha inan, na Konghucu inan, na Shinto inan, berbagai macam agama, 4200 boh agama lam donya nyoe na. Nyang kon similiar 800. Nyang na geubi iman lé Allah, iman patéh Muhammad sebagai nabi, Iman patéh nyang geuba lé Nabi Muhammad. Iman tueng Nabi Muhammad keu Nabi. Iman tueng ubena nyang geuba lé Nabi keu 1 miliar 800 droe. Cuma, lam 1 miliar 800 droe nyan, nyang beutôi-beutôi tueng nyang geuba lé Nabi nyoe nyang lagée Nabi ba, meunyoe na, meu-500 juta droe. 500 juta droe nyang beutôi-beutôi tueng lagée nyang geuba lé Nabi. Bagaimana nyang geuba lé Nabi meunan geutueng, nyang na beuet aléh dubna tinggai. Takheun lé geutanyoe nyang beutôi nyang keuh nyan nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah, atau ibarat laén Ahlus Sunnah wal Istiqamah. Nan laén. Nyang na beuet padub droe. Kemudian, nyoe ka panyang bak pujoe, ka hi ureuëng pidato. Ureuëng pidato rab hana lé asoe, habéh bak pujoe. Padahai abah ka ureuëng pidato. Seulaweuet dan saleuem keupada Nabi geutanyoe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang deungon tapatéh droeneuh nyan dan tatueng nyang geuba lé droeneuh nyan geukheun geutanyoe ureuëng nyang meuiman. Sahabat-sahabat droeneuh nyan nyang ka neubantu peujuangan droeneuh nyan, cit ka lagée nyan kudrah, kudrah keu na nyang bantu barô até buet. Peujuangan Nabi han akan teurlaksana seucara sempurna andai kata hana bantuan daripada para sahabat. Meunan cit peujuangan abah di sinoe singoh, nyoe abah cit saban lagée abah. Hana masalah. Bék geutanyoe geujak bak Abu geujak tanyong ilôn ban na sinyak lôn Abu, peue nan lôn boh. Urôk inong, uroe lahé pulan, Maryam geukheun Abu. Kana nan nèk jameun geukheun. Bunoe geujak bak Abu ngon gét geujak lakée nan aneuk. Geujok nan aneuk lé Abu, Maryam geujok. Taseuôt lé geutanyoe kana nan nèk. Kana lam gampông, sehingga han jeuet lé taboh nan aneuk geutanyoe. Meunyoe nyoe lagée nyan hana pat taboh lé nan Muhammad. Karena lam kalangan Islam, ureuëng Islam kan nyang abéh le nan Muhammad, pakon ka lheueh geuboh. Di Imam Al-Ghazali, droe geuh Muhammad, ayah geuh Muhammad, aneuk geuh Muhammad. Hék urusan. Abia aneuk Abu óh lahé sinyak phon. Keubeutulan lahé uroe Seunén, Abu lam kalut. Geujok surat lé Abia u dalam. Abu, peue jeuet lôn boh nan sinyak Muhammad Muzammil. Geutuléh. Geubalah surat Abia lé Abu. Imam Ghazali nan droe geuh Muhammad, nan ayah geuh Muhammad, nan aneuk geuh Muhammad. Nyan geubalah lé Abu. Muphom Abia. Berarti Muhammad geuyue boh nan. Hana gak pike gobnyan ka nan droe geuh Muhammad, nan aneuk bék lé Muhammad. Hana masalah sama nan, asai sama ngon nyang göt. Ya, meunan. Jadi, di abah di sinoe, nyan han akan berkembang pendidikan nyoe singoh meunyoe hana bantuan geutanyoe. Han trok peujuangan gobnyan meunyoe hana tabantu lé geutanyoe. Abéh ureuëng tabantu lagée kheun Abu óh watée geureusmi dayah lôn. Tajok aneuk teuh keunoe. Bahkan kheun Abu nyan seurayeuk-rayeuk bantu. Leubeh rayeuk bak bantu jok tanoh. Leubeh rayeuk bak bantu peugöt balée, peugöt bilék, peugöt kulah. Jak jok aneuk. Paleng kureueng sigohlom ijak u dayah rayeuk. Kadang tamat SD, hawa até geutanyoe beuka lam beuet. Meunyoe tajok u dayah rayeuk keunong keutok sabe bak. Keunong khok ulée. Meunyoe tajok u dayah rayeuk, mak dang-dang rayeuk, tapeuduek bak dayah ubit dilée. Sama cit dak tapeuduek u dayah rayeuk, ideh geupapai al-awamilu fin nahwi mi'atun cit. Bak dayah ubit al-awamilu fin nahwi mi'atun cit. Dhammon raf'on cit. Fa'ala yaf'ilu fa'lan cit sama. Bahkan nyan dayah ubit sidroe gurée limong geupeurunoe dit murit. Tajok u dayah rayeuk sidroe gurée 50 murit. Hase geupapai. Meunyoe geupapai han sép watée. Jadi lôn peurati di lôn meunyoe untuk tahap dasar nyan keu aneuk miet, göt tapeuduek bak dayah ubit. Syarat dayah ubit nyan beuna beuet. Abéh kureueng lhée boh watée. Adak hana mampeuet boh watée lagée dayah rayeuk. Nyoe mudah-mudahan abah di sinoe singoh geuseumeubeuet nyan peusan Abu, walau gohlom geupeusan. Karena gohlom geureusmi. Biasa peusanan untuk abah, óh watée geureusmi lé Abu nyan ka geupeusan. Lagée geupeusan-peusan keu kamoe. Di lôn ureuëng laén geupeusan han geubi jak saho sigohlom 3 thon. Han geubi seumeubeuet luwa sigohlom 3 thon, di lôn sigohlom 5 thon. Le lôn bacut ngon gob. Peureunah saboh watée geupakat jak u Malaya. Mantong thon-thon peurtama lôn woe u Serat Teubieng. Lôn tanyong bak Abu, bak biasa lôn jak ngon Abu sigohlom woe. Na treb Abu? Leubeh 3 minggu neupeugah. Oh, bék lôn jak lôn Abu, geukhem Abu, sang geuuji nyan. Meunyoe lôn kheun lôn jak, jadeh masalah. Tapike nyoe galak beuna geutanyoe teuja. Kiban galak ka mupok haba. Awai geuyue duek geutanyoe han geubi jak saho. Lheueh geuyue duek geutanyoe han geubi jak saho, geupakat teuk jak. Nyan kon pakat biet-biet nyan. Nyan kon pakat biet-biet, keuneuk uji geutanyoe. Ka, kemudian rahmat dan sejahtera kepada keluarga, tabi'in, ulama tabi' tabi'in, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, meunan cit ulama nyang mantong na sajan geutanyoe saát nyoe, nyang deungon peujuangan ulama nyan kheueh beutôi sah iman geutanyoe, beutôi sah ibadat geutanyoe. Ulama hana geupike laén di gobnyan. Ngon aneuk jareueng tok, ngon peurumoh jareueng tok, uap geupike keu geutanyoe. Lôn peugah di lôn, sayang droe geutanyoe keu droe geutanyoe leubeh rayeuk sayang ulama keu geutanyoe. Lôn, lôn sayang keu droe lôn. Idroe-droeneuh neusayang keu droe neuh. Sayang lôn keu droe lôn. Sayang droe keu droeneuh leubeh rayeuk sayang Abu keu lôn, leubeh rayeuk sayang Abu keu droeneuh. Lôn peuleumah bukti. I geutanyoe dumna na tameudoa keu droe, agar seulamat singoh. Dumna taseumike keu droe teuh, agar seulamat teuh singoh abéh kureueng kon bék rhot lam neuraka, abéh kureueng bék khulud, bék keukai lam neuraka. Dumna na tapike, dumna na tameudoa. Nyan hana sie yum doa. Barô lôn peugah bilangan doa. Dubna na tameudoa keudroe teuh, na taseumike keudroe teuh, ngat bék kukai lam neuraka. Dubna geuseumike lé Abu, keu geutanyoe kon keudroe geuh. Dubna geumeudoa lé Abu, keu geutanyoe kon keudroe geuh. Makanya, Karena le doa ulama keu geutanyoe. Le geuseumike lé ulama keu geutanyoe, geutik jeuet rasa sayang lam até geutanyoe keu ulama. Nyoe geutanyoe mukmin bèk salah. Na cit ureueng kheun keu ulama, nyan kon ureueng mukmin hana rhoh lam doa. Óh watèe geumeudoa lé ulama, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat," hana rhoh keu nyan. Wajar, hana sayang lam dada gobnyan keu ulama. Geutanyoe nyang na rasa sayang keu ulama, berarti rhoh lam pike ulama keu geutanyoe. Berarti rhoh doa ulama keu geutanyoe. Adak doa umum, kon doa khusus. Bèk tapike lé geutanyoe hana peunteng. Dubna yum doa ulama, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat," hana meuteujak lakèe pih geulakèe. Hana abu neumeudoa keu lôn. Hana, teutap na gobnyan, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat." Geulakèe amphon desya geutanyoe. Kareuna nyan nyang abéh tapeureulèe singoh óh watèe tawoe bak Allah. Hana laén. Taneuk peugah nyang abéh tapeureulèe rida. Nyang na taba ka rida beugèh Allah hai geutanyoe. Kon rida Allah nyang na taba lé geutanyoe óh watèe tawoe bak Allah. Sukhtullah nyang na tamè ngon uap buet geutanyoe, ngon uap peurilaku geutanyoe. Jadi nyang abéh tapeureulèe singoh ampunan Allah. Padub na le ceurita-ceurita ulama awai nyang woe bak Allah geulumpoe lé murit, geulumpoe lé ngon. Di antara jih Imam Syafi'i óh watèe neuwoe bak Allah, neulumpoe lé murit neuh Abdullah bin Hakam. Neutanyong lam lumpoe nyan, "Ma fa'alallahu bika?" Peue nyang neupeubuet lé Allah, neupeulaku lé Allah keu droeneuh? Peue neujaweueb lé Imam Syafi'i? "Ghafarallahu li," geujaweueb. Geupeuamphon desya lôn lé Allah. Hana geukheun geurida lôn lé Allah, walau pangkat keu radhiyallahu anhu. Titel Imam Syafi'i saban lagèe titel sahabat, radhiyallahu anhu, nyang ka geurida lé Allah. Tapi teutap neujaweueb, "Ghafarallahu li." Neupeuamphon lé Allah keu lôn. Peue sabab? Sabab éléh. Sabab éléh, maka bak buet-buet éléh, bèk takeubah lé geutanyoe, buet-buet rayeuk tok tacok lé geutanyoe, bèk, adak éléh. Teutap tapeubuet. Peue éléh sabab? Bak geutuléh seulaweuet nyang biasa geutanyoe baca bak Samadiyah. Bak akhé kitab Risalah gobnyan geutuléh seulaweuet nyang biasa geutanyoe baca bak Samadiyah nyang na ghafalal ghafilun nyan. An dzikrikal ghafilun, uroh lom. Pokok jih nyang na nyan lah. Ya. Tan geutanyoe biasa jak Samadiyah, meu'oh ya. Ya. Gara-gara seulaweuet nyan sagai geujaweueb. Kan éléh. Maka bak buet éléh, bak buet remeh, bak buet enteng, ya, bèk tapeuréméh lé geutanyoe. Inan kadang, bak nyan kadang peunyeubab meurumpok ampunan Allah. Ya, meunan. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan. Nyoe that keuneuk panyang uroe nyoe, padahai jeuet panyang lé poh, ka poh pajoh bu. Ka poh khauri nyoe, beungèh, beungèh bak geudeungoe tu. Kukut mamprat, teuh geudeungoe nyoe ka ada apa-apa dah. Yang ulôn tuan muliakan, Abi Walid Abu Walidi nyang ka beuhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Hana lôn peukhusos kareuna hana lôn turi. Na nyang leubeh malém bak lôn disinoe, hana lôn turi, ka lôn peuumum. Lôn hôi deungon nan nyang umum, Walid, Abu, Abi. Yang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik, Teungku Imum, Teungku Imum Chik, seluruh perangkat gampông Cot Biek nyoe, khususan kata-kata keumuliaan ulôn keupada gurée geutanyoe, Abah Sulaiman beuseurta Ummi nyang nibak uroe nyoe, uroe nyoe phon neuwoe keunoe, di mana woe gurée nyan u saboh-saboh gampông, saban lagée rhot bintang u gampông nyan. Woe teungku bak saboh-saboh rumoh, saban lagée rhot bintang lam rumoh nyan. Na saboh rumoh di Langsa hana tom keunong seumayang, hana tom keunong puasa, raseuki geuh. Kawen aneuk ngon teungku. Alah keujeuet nyan ka meunan jodoh. Raseuki ban buet. Seubab kawen aneuk ngon teungku, hana lé tinggai seumayang. Hana lé tinggai puasa. Nyan ban makna rhot bintang. Iwoe teungku rumoh teuh, woe teungku gampông teuh. Pakon meunan lôn peugah? Di antara nyang wajéb-wajéb tateupeue lé geutanyoe, na wajéb ain, na wajéb kifayah. Nyang wajéb ain hanjeuet na geutanyoe nyang hana teupeue, musti teupeue. Nyang wajéb kifayah na sidroe mantong nyang teupeue, glah nyang laén. Andai kata teungku nyang na lam gampông geutanyoe geuteupeue nyang wajéb-wajéb kifayah nyan, nyan na gobnyan mantong lam gampông geutanyoe jeuet keu rahmat bagi geutanyoe. Han jadeh meudesya lé geutanyoe. Saban teungoh taduek limong teuh, lewat teuh sidroe ureuëng ibi teuh saleuem teuh sidroe. Meunyo hana sidroe gobnyan seuôt, man limong teuh meudesya. Alah na gobnyan seuôt sidroe. Walau pahala tok keu ureuëng nyang seuôt. Tameulakée bak Allah, Abah nyang akan duek bak teumpat nyang mulia nyoe, beunyoe meunan, beupanyang umu, beumudah raseuki, beuseuhat, ngat ék neubimbing geutanyoe, ngat ék neuarahkan geutanyoe, ngat ék neupinah jahé nyang na bak geutanyoe, jahé nyang wajéb geutanyoe pinah. Keumudian hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat nyang neurahmati dan neusayangi lé Allah, nyang ka neupiléh lé Allah, sebagaimana neupiléh hamba-hamba Neuh barokon nyang ka